Tiprasarokni jwngjal tei paiphlaliya haino hai nukjakha. Bisi kwdwkma jora romwi Khumulwngni simi Jompuijola thangmani Gurupodo Colony lama swnamjakya. Aboni bagwi jwngjalo kwlaijak lukurok. O lamano dakti dakti swnamna nangnai hinwi sanwi sangrong salo lukurok lahar kasu laikha Khumulwng West Zonal Office ganao tei SDO no doga sowi tala riwi toni laikha. Waini waitham lama kasuma yagulo phano SDM rok kok narwkmani yagulo phano tabukbo o lama swnamjakya hinwi lukurok kok silchakha. Video report, Chumui TV. Ma swnamnai. Dati dati ma swnamnai. Chini lama no dakti dakti ma swnamnai. Chini lama no dakti dakti ma swnamnai. Kutunya, kutunya. Chini lama no swnam ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. Khumulwngni simi Jompuijola lama swnamwi ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. Haikhe chwng oroni kutunya. Kutunya, kutunya. Haikhe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Haikhe choba cholikha. Cholikha, cholikha. Haikhe choba cholikha. Cholikha, cholikha. Khumulwngni simi Jompuijola lama swnamwi ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. Haikhe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Haikhe choba cholikha. Cholikha, cholikha. Chwng oroni kutulya. Kutulya, kutulya. Chwng oroni kutulya. Kutulya, kutulya. Tini yang tei haimani tak phirogwi ma tongkha, tam karone tei borok lama kasu laikha na bo? Lama to ekdom no hamya, iko kosto khe chwng choli ma tongo. Tam khe chwng kosto choli ma tongo. Abono lama be hamya khe bele chata, lama khai rwkha ba. Himna rok aswk kosto nangya ta. To himtani, himtani bo da kebengmung phaio lama rok? Lama hamya, hamo to himtani bo kebengmung phaio. Lama to bele hamya ta, hamya ta. Belai kheno hambai chini Kokborok media rokno belai kha kaham yapharo. Tamoni bagwi himale chwng tini no jorao Khumulwng sub zonal ni siming SDM Jompuijola jora o lama dirgo din romwi chwng lama hamya swnamjakya, onek bar kasuka. Chini yago evidence bo tongo kasumani. O jaga bebakno nini SDO, BDO tai NBCC ni jara tender kotor borok pointoro soi khainai chwngno memorandum rijak. O lama 20 din bisingo swnam rwna hwnwi thangnai June maso kasuphuru bo sao. Abo sai swkang bo 18 lokho, 14 lokho koti omo hai khe rang kwbangma sanction wngkha hwnwi sao, kintu o lama tabukbo swnamjakya. Aboni bagwi belai kheno Khumulwng College o porinai tai Jompuini Takarjolani jotto lainai o lama twi borok belai khe jwngjalo kwlai tongbaikha tabuk thangnani bagwi. Tai Khumulwng hospital o phainai hwnkha khe hamya chaya twi phainai hwnkha khe lamani osubida watwi jorao bo obo belai kheno yasku jora twi kai tongo. Tabuk bo haduli emon je hamya o lamani condition norok joto sai man tongo, aboni bagwi chwng tini o lama kasunani baidhota ma wngphiyokha. Wngya hwnkha khe chwng tini Khumulwngni SDO no chwng gherao rwnai tala ri tongnai, jotokhon porjonto chini lamano jebabe swnam rwnani hinwi gosiya sak porjonto chwng tini o SDO no tala ri chobwi tongnai. Obo hai khe chwng tini jotono swmai tangwi nongkhorlaijak, nang khe tini salsa lama kasuya, sara din chwng kasunai. O nidisho kalni bagwi chwng lama bodok khai tongnai, jotokhon porjonto lama swnam rwya sak porjonto. Obo hai khe chwng jotono nongkhorlaijak, chini yago evidence bo tongo. 20 dini bisingo o lamano swnam rwnani je kok rwmani tini 6-7 mas par wngwi thangkha, tabukbo o lamano swnamjakya. Aboni bagwi belai kheno chwng dukhito, belai kheno chwng uanama sijak Tripura hao tongwi chini ADC area o nai naidi norok jotono lama swnamjakya jai khe chini borok rok bwswk jora twi chwng hanang pinang khaijagwi chwng lama hamya khe himwi ma tongkha. Tai thangnani bagwi bol phalwi chanai jotto lainai yang twi osubida o kwlai tongbaikha. Aboni bagwi chwng tinini o lamano kasunani haino hai baidhota wngphikha. Chwng tini choba kotor khalainai. O choba kotorni bisingtwi chwng SDO no jotokhon porjonto chief engineer phainai, DM phai gosiya sak porjonto chwng tala rwi chobwi tongnai. Chwng aboni bagwi tini nongkhorlaijak. Hambai. Bo office no tala rwnai na? State PWD ni SDO office no. O lama khe sabni ego kalai ba obo ki? Obo state PWD ni under o Khumulwng state PWD ni SDO o jaga o soi sui rijak, bini soi rijak tongo. NBCC ni je kotor bo oro soi rijak, kintu 20 din bisingo swnam rwnani tongmani lama swnamwi rijakya. Aboni bagwi chwng tini baidyota o jaga naidi norok jotono swijak tongo o jaga o iko. Khumulwng TTAADC headquarter ni siming SDM Jampuijala jora o lama swnamjakna tongmani 20 din bising swnamjakya. Aboni bagwi chwng tini 6 mas par wngwi thangkha, thangnai June mas ni siming chwng ukumani. Tini haino hai baidyota wngwi o lamano chwng taisa kasunani baidyo mangphikha. Phung bwskango chini media friends rok chini dukho kosto no nugwi norok bo sara duniya no phunukna bagwi aguk phaimani bagwi nokno belai khe lamsogo tini phung bwskango tei belai khe hambai chini amchaini joto lukurok. O lama himnani belai kosto wngmani bagwi chwng tini lama kasunani bagwi chwng baddo wngkha. Norok nugwi tongo yang tei je himnai rok Jompui ni simi chini Khumulwng phaimani je lama abo himnani motoliya. Chwng thanai bigoto dinrogo chwng nukha, watwi jorao bwsa kwcharo twi bike twi phaimani hospital o. O Commando Club ni ayang naro kheto o se kwlai thangsu. A dinrogo ang niji thangwi khosomani amo hai dinrogo tongo. Khumulwng hospital o bohok kotor hospital o tumnani phaimani jaga o bike jangri ragai kwlaiwi chwrai nosto wng thangmani amo hai rok gotna tongo chini bwskango. Amorokno nugwi chwng bachayawi tongmaliya elakani bororok. Chwng belai kosto khe himwi tongo. Yang tei je phainai rok jotono kosto khe himwi tongo. Obo hai khe chwng thanai 12 tarik February 2020 o chini o lukurok chwng yang amchaini bororok kasulaikha. Aphuru kintu SDM phai boni je 20 din ni bisingo thik khai rwnai hwnwi kok rwi thangmani. Kintu aboni pore o chwng nukha 2021 ni April ni 29 tarikh o Arun Kumar De bono work order khlaikha o samungno tangnani bagwi. Chwng uansugwi tongmani work order ongkha hwnkhe ba chini samung chao hwnwi. Kintu tini sak jora a samung tangjakya. Abo hai khe work order rwi poito se tangliya hwnkha khe, obo hai contractor no cancel khlaiwi, alka contractor no niyok khai phano chini o lama jate slamjak si tu hwnwi chwng tini lukurok bachanani bagwi chwng baddo wngkha. Chwng tini omo hai kheno uansuk laikha, o lama doti slamwi rwnani bagwi tinini je oroni officer rok, je kormokorta rok oro SDO office tongo, PWD ni, borok phai local SDM agi je chwngno protishruti rwma hai tini phai kok rwui immediate chwngno lama slamwi rwnani bebostha khlaiya hwnkhe chwng kutulya hwnwi chwng uansugwi tini o lamano kasulaikha. Aboni bagwi hambai, nokno ang koina muchungma khe obono o area o je kosto manwi tongmani no sara duniya no hai khe sara state o je tongnai rokno phunugwi jate khairokmani bisingtwi obo jate sorkarni nojoro thangwi doti action najagwi o lama slamjak tu. Tamo hwnle yang tei himnai rok belai kosto. Haisi ang nokno sai kheno amo hai obo hai khub durjog obostha o tongo chwng, khub kosto o tongo. Chwng nai naikha khe bui bai compare khaikha khe general area rogo kwbangma lama tongo. Kisisa uthogwi thang khe pis kosom uthok khe borok khe repairing o, tamo bagwi siniya khe repairing yangnai. Chwng bo hayo tong. Chwng o jaga o ekoi rajyo tongwi alka jaga khe slamjago, sini o khe slamjakya, obo rajyo tong chwng. Abono sini question wngwi basa ta. Abo rajniti kok ya, jeta bastob, jeta real abono ma sao. Amo yang koina muchungo phadi. Chwng lukurok jotono omo hai khe tini chwng united khe chwng bachama hai. Joto area o omo hai khe lama hamya rok wngwi tong khe phadi chwng thansa khe bachawi chwng chubalaiano chini lama himnano phadi chwng chwngno dabi khai phadi chwng ma tisalainai. Obo hai khe jono chwngno riya hwnkhe chwng teibo choba kotor khlailainai. Aswkno hambai. O lama hwnkhe chini Khumulwng phaimani, Khumulwng ni simi Jompui thangmani o lama. Yang Gurupada Colony ni twi o road ta. Tabuk norok kasumani thai khe? Chwng kasumani thai hwnkha khe obo Radhapur Panchayat office bwskango tabuk chwng kasulai tongo. Chini o bwskango no PWD ni SDO office tongo. Obono chwng tini kasulai tong ta o lama no. Bwswk hachal lama bai Jompui? Jompui 15-16 kilometer rok wngano oroni simi.